Militeri kaunsilor torfóttun Mondu Naka kare kobza gorí félaiye buli hoiyéne aziya Kaintukkar torfóttuno endilla statement tuli anar, sóbi wagaira tuli anar fura duniyare heran gorí dahár. Ar militeri kaunsile ó bútor babote héndilla 330 cóoror mazé héçe 315 cóoror mazé bút goríbo buli hoiyénar elan goijjé de, iín kessú hóbor loiyénar. Ar NLD party ókkole héndilla militeri kaunsilore duniyaittú hótom goríbolla, muúntu cánti amol aníbolla buli hoiyénar iínor kessú hóbor loi. Bangladecór mazé Doktor Yunuse Rohingyar modot goríbo buli hoiyénar, ar Bangladecór pablikore Bormar border loiyéne húciyari diye de iínor kessú hóbor loiyéne házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dor bái, mugum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, aca gorí. Aziya óilde 2024, 12 macór aziya óilde 11 tarík. Mora dor bái, ki hoitó sel hás gorí anar Mondu Naka Kanga zennán asé, ennán kobza gorí félaiye buli hoiyéne héndilla Mog bagir torfóttun already zeddúr Mog bagir channel ókkol asé, héndilla hono haman Arkan Press channel asé, tar baade héndilla Narendra channel asé, héndilla dhoilla bodhoilla zeddúr channel asé, beggúnor mazé héndilla Naka Kangare kobza gorí félaiye buli hoiyénar sóbi mariyéne fura duniyare heran gorí dahár de Twitteror mazé héndilla e dahá zar. Mora dor bái, aijjó foijjonto Mog bagir torfóttun Naka Kangare kobza gorí félaiye buli hoiyéne aró matte héndilla hóbor tulilo. Lekin aijjó militerir torfóttuno héndilla Naka Kangare kobza goijjé buli hoi, aijjó militerir torfóttu hoiyéne no za. Aijjó foijjonto zet loiyéne bodda bodda hátiyar ókkol estemal gorónor duara beci beci Rohingyar uore héndilla hono haman musibot aiccé, ar beci beci Mog bagi ókkol mori giyé de Naka Kangar mazé héndilla yó dahá zar. Hás gorí mora dor bái, ziba NLD hókumot asé, ibar torfóttun héndilla militerire dorbodol mane ki kanuni saza dibolla buli hoiyéne héndilla ICJ mazé aros goijjé dahá zar, ar zin militeri kanun asé, kanunore báñgi félaibolla buli hoiyéne Bormar bútore ítara furafuri kucíc gorédde héndilla dahá zar, ar NLD hókumotor torfóttun elan gorédde héndilla muúntu aiyédde héndilla 330 cóoror mazé bút óibo buli hoiyéne héndilla Min Aung Hlaing or torfóttu elan gorílo, lekin aijjó NLD torfóttu héndilla zobordosti gorí bút gorér buli hoiyéne tará elan gorédde héndilla dahá zar. Hás gorí ne 330 cóoror mazé bút óibo de, héçe bútore 315 cóoror mazé bút óibo, aró 15 cóoror mazé ki no óibo, bút no óibo buli hoiyéne héne militerir torfóttun elan gorédde héndilla dahá zar. Ar militerir torfóttun héndilla zobordosti gorí anar, bút gorí anar, héndilla gorí anar, aró matta noya bafe kanunore muúntu noya bosóror mazé hátot loibolla buli hoiyéne militerir torfóttun kucíc gorédde dahá zar. Ar NLD torfóttun héndilla militeri kanun íba báñgi anar, noya kanun báñgi anar decór mazé cánti amol aníbolla, ar zedún zagar mazé maramari soler, iínore bon goríbolla, nizor decór mazé cúndor gorí táibolla, dimokrasi banaibólla buli hoiyéne tará kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Mora dor bái, aró sáte sáte héndilla Bangladecór mazé héndilla ehón Mog bagir torfóttu Mondu Naka Kanga kobza gorí félaiye, Arkanor mazé ze nam Mondu Muruna asé na ki gorí félaiye, añára kobza gorí félaiye buli hoiyéne elan goijjé de hénnanolla buli hoiyéne hás gorí anar Bangladecór ziín BGB asé, BGB torfóttun ar Bangladecór gormentor torfóttun héndilla ziín Bangladecór mazé pablik ókkol asé héndilla mas maitto zade mas mari anar fet falade héndilla butolaré yó héndilla Bormar ekule mane ki címar mazé zaiyéne héndilla mas no maribólla, dure dare zaiyéne mas no maribólla buli hoiyéne hás gorí na, hono haman Thennabar elakar mazé, Kosbazar elakar mazé héndilla Bangladecór sorkarottu héndilla elan goijjé de héndilla dahá zar. Hás gorí na zodi mas maitto gile gorónor bútore zettóran zaga asé, ettóran zagar mazé mas mari ana solibólla kucíc gorér. Ar Bormar hókumote Naka Kangare kobza gorí félaiye buli hoiyéne Mog bagir torfóttu ofíciyal zettót mazé elan goijjé, ehón Bormar gormeno gorom, Bangladecóttuno gorom, dunú torfóttu gorom de hénnanolla buli hoiyéne doriyar lain loiyéne héndilla BGB torfóttu, Navy torfóttu hámla gorí fare buli hoiyéne héndilla Bangladecóttuno pablikor uore aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Mora dor bái, aró sáte sáte héndilla Bangladecóttu ziba Doktor Yunus asé, íbar torfóttun héndilla Rohingyar mamalaré hól gorí zaibolla buli hoiyéne ziba Doktor Muhammad Rahman asé, íbare héndilla hono haman, Muhammad Rahman asé, íbare héndilla hono haman Doktor Yunusor torfóttun Rohingyar mamalaré hól gorí héndilla Rohingyar hók dibolla buli, Rohingyar hók furafuri diyanar, zennán añárar hók asé, hókkan diyanar wafes nizor decór mazé loi zai faribólla buli hoiyéne híbar torfóttu zimma diyé de héndilla dahá zar. Aró sáte sáte íbaye fura duniyare héndilla heran gorí diyé de, Rohingyalla buli hoiyéne ar age zendilla modot aito, ehón héndilla modot foijjonto no aiyér. Zoldi ttu zoldi Rohingyar mamalagan hól gorí anar nizor decór mazé wafes zaibolla buli hoiyéne ar ziba Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaingor fúañti aró héndilla 14 zon foijjonto manúic ókkol asé, beggúnore héndilla zibin genocide goijjé de Rohingyar asé, iín Ínoré dóri ena beggúnoré ICJ mazé sáza dibolla buli hoinar. Ar Bormar bútore zedún mane nigiri ókkol asé, fottí nigirittún héndilla order diyé de ICJ mazé military counciloré dóri ena sáza dibolla buli hoinar. Bormar decóttar bútottún hoiyé ar Bangladecór torfóttún héndilla aros gorédde héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte mara dóra bái zibá hona hoban ICC zimmadar asé, ibár torfóttún héndilla aros gorédde, Bormar bútore ze military ye kaim goijjé, genocide goijjé, ínoré toratori dorbodol fura duniyai meeting or sáte boi enar Bormare dóri ani enar héndilla hona hoban sáza dibolla buli hoinar héndilla hona hoban ICC torfóttún aros gorédde héndilla yó dahá zar. Mara dóra bái, en hás gorí na Bangladecór zibá Doctor Yunus asé, ibár torfóttún elan gorédde zin Rohingyar hók, Rohingyar hók hoilé Rohingyalla zenan ze ekkán añára card olla buli hoinar, añára Rohingya card olla buli hoi morir, yatoba noile lal card olla buli hoinar añára morir. Sirif añárattún fa foribó, hín zodi fai enar wafes dibolla buli hoinar, ín no faite Bormat no dibo, ín zodi fai enar zodi wafes diya foribó buli hoinar Doctor Yunusor torfóttún zodi ossú zodi héndilla zodi ítara document sára zodi héndilla zodi amatte foóñsai diya hoilé Rohingyare aró matto genocide goríbo buli hoinar Doctor Yunusor torfóttún elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Mara dóra bái, en hás gorí enar gorónor bútore zin Arkanor mazé ehón mamala solodde asé, Mondur mazé, Bosdongor mazé zin mamala solodde asé, ei maramarir mazé Mog bagir torfóttún military re marer, military torfóttún Mog bagire marer. Abola añára hona hoban Hafez Ataullah sábor torfóttún héndilla añára freedom fighter ókkole, añára Rohingya bái en ókkole óto Mog bagire duñrai duñrai marer. Ala duni dhahattún Mog bagi ókkol mara hár. Te beci beci Mog bagittún loss or, ar military council ottún beci loss or. Kiyólla buli military council ottún bodda bodda hátiyar ókkol estemal gorónor duara héndilla musolmanor uore luksán forer, héndilla Mog bagir uore beci luksán ódde hénnan dahá zar. Mara dóra bái, en sáte sáte héndilla Mog bagi ókkolore military council or hotá loi enar hás gorí enar buzá zadde, na kaka, añára zodi kobza goijjí de óileyo, tobuo tarár torfóttu elan no goré de, military torfóttu aijjó elan no goré de, nanolla buli sóiyi report aijjó no fai. Aró sáte sáte héndilla BBC torfóttu héndilla tuli enar BBC logo di icára gorí diya héndilla Twitter or mazé tuli enar, na kaka, añára kobza gorí félaiyi buli hoinar tarár torfóttu hoódde héndilla dahá zar. Hakikote aijjó military torfóttu ki no goré, elan no goré. Te mara dóra bái, en hás gorí enar Arkanor bútore ehón zin mamala soler, ín ossú zodi kobza gorí félaiye, en zodi hoódde óile military torfóttún héndilla hámla goríbo, ze hámlar duara ki musolman, ki Mog, ki Hindu, Burgo zati, hon zati basi fare de, héndilla system gorí enar hono zat basi no fare de, héndilla kanuni hélaf loi enar tará ki goríbo? Hámla ókkol goríbo. Mog bagire táke Arkanot, Arkanottún duniyar nosto ítara map ot de ki gorí félaibo? Mithai félaibo de, héndilla yó dahá zar. Hás gorí na Min Aung Hlaing or torfóttún. Mara dóra bái, hás gorí na ARSA nojuwan yó de beci cúndor gorí na tarare point gurai gurai ehón zaga zaga marer de, héndilla yó dahá zar. Te hás gorí na añára nojuwan bái endilla, ARSA bái endilla dua goríba. Sob somoi añára ARSA bái endilla dua yó goríba, tarár fokke tákiba. Incállah, eddin eddin añára nizor decór mazé wafes zai farim de, en acá. Te mara dóra bái, aijja añár hóbor óilde eddur. Onora faredde óile video ba beci beci gorí share goríba, táke areggúa báiyor hañsé zade héndilla gorí enar. Ar ze bái ende subscribe no goró faredde óile uggúa ador laiggé de óile uggúa subscribe gorí aiba, ziba ARSA News TV asé ibár mazé. Te mara dóra bái en, Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.